Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau cov phooj ywg tag nrho sawv daws nyob rau saum huab cua no. Hnub no Nkauj Ntsuag Nom yuav tau muab ib zaj neej neeg xa tuaj ntawm ib tug me ntxhais nyob rau teb chaws Nplog lossis yog teb chaws Los Tsuas tuaj. Zaj neej neeg no muaj lub npe hais tias niam hlob ntaus me ntxhais ntsuag ua mob tuag. Yog li no, nej sawv daws ho nrog kuv peb sawv daws mloog mus li ib pliag. Nyob rau xyoo 2000 thiab 2001 ntawd, kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yug tau peb peb nus muag. Ces thaum kuv txiv tso kuv niam peb tseg, kuv tus me niam hluas ntxawm nyuam qhuav muaj li 1 xyoos xwb. Ces kuv niam kuj nrog peb nyob nyob, thaum no kuv tus me niam hluas ntxawm twb muaj li 4 xyoos lawm. Kuv tus me nus Tswb Neeb ces nws twb muaj li 8 xyoo. Ces thaum kuv txiv tso peb sawv daws tseg tag, ces kuv niam peb kuj nrog hlob thiab niam hlob thiab niam no peb ob peb tug txiv ntxawm los peb cov kwv tij kuj nyob ua ib zog nrog Hmoob sawv daws coob coob kawg li thiab. Ces nyob nyob muaj ib hnub ua cas muaj ib co niag Hmoob tuaj. Ua cas thaum ntawd yus tsis paub thiab ces yus tias, ab, cas nyob nyob es muaj ib co niag Hmoob tuaj coob ua luaj. Ces yus tias, kuv niam, ua cas cov niag Hmoob no tuaj coob coob na? Kuv niam yeej tsis qhia rau yus li. Yus niam tias, me nab, Hmoob lam tuaj xwb os, Hmoob tuaj saib hlob lawv xwb os. Yus xav hais tias tej zaum yuav yog li thiab. Ab, cas Hmoob nyob nyob cas pom muab npua tua tua, cas ua nqaij ua mov noj, ces yus twb tsis paub li thiab. Yus xav tias ntshe tej zaum cov Hmoob ntawd tuaj saib hlob thiab niam hlob lawv es ntshe lawv tua npua tej noj thiab xwb. Ces niam hlob lawv muaj ib tug nyuag ntxhais nto me nyuam hluas nkauj lawm thiab os. Tseem hais rau kuv hais tias, ab, koj puas paub tias koj niam mus yuav iv no na? Kuv hais tias, twb tsis paub es. Koj puas paub na, koj niam twb mus yuav iv maj maij hos. Thaum ntawd los yus poob siab nthav hais tias, ua, es puas yog li ntawd tiag tiag? Yus mus txog ntua ntawm yus niam xub ntiag yus tias, kuv niam, kuv hnov niam laus hais rau kuv tias koj yuav mus yuav iv maj maij no ne, puas yog mas? Kuv niam hais rau yus tias, me ntxhais, lawv lam hais xwb os, niam tsis mus, niam hlub hlub nej, niam twb yuav zov nej, niam tsis mus mog. Ces thaum ntawd yus me nyuam yaus thiab ces yus xav tias tej zaum yuav yog li ntawd xwb. Ib me chim zog lawv sawv daws noj mov tag, cas pom kuv niam tu tu nra. Kuv niam nqa rawv peb tus me ntxawm ces kuv niam muab kuv rub zog rau xub ntiag. Ces kuv niam rub kiag peb tus me nus Tswb Neeb coj los rau ntawm kuv niam xub ntiag zaum ib leeg zaum ib sab, ho kuv niam puag peb tus me ntxawm. Ces kuv niam plhws plhws peb taub hau ces kuv niam tias, me Tswb Neeb thiab me ab, me ntxawm, nej nyob mog. Koj niam niam xav tias koj niam yuav nrog nej nyob, tsis mus pib lub neej no los koj niam lub neej ho yuav tsis kawg, es hnub no koj niam mus yuav iv maj maij lawm na. Es me Tswb Neeb, koj yog tus hlob mog, koj nyob es koj hlub hlub ab thiab me ntxawm nkawd os. Ces kuv tus me nus Tswb Neeb mas tsa suab hlo quaj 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 quaj. Ces yus quaj quaj, kuv tias, kuv niam, es koj mus lawm peb yuav nrog leej twg nyob? Es leej twg yuav puag peb tus me ab pw? Es leej twg yuav zov peb? Es leej twg yuav coj peb mus ua teb? Es leej twg yuav pub peb cov qaib cov npua? Kuv niam hais rau kuv hais tias, me ntxhais ab, koj twb loj me ntsis lawm ces koj ua me Tswb Neeb luag es nej sib ua luag mus de zaub noj zaub npua. Yog kuv mus lawm no ces cia cov kwv tij sib tham es cia seb lawv muab neb nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv nyob los nrog niam hlob thiab txiv hlob lawv nyob. Txawm nrog leej twg nyob los nej peb me nus muag nej mloog mloog luas. Me ntxawm, es nws niam mus lawm kuv tus me ntxawm txhob quaj na, txhob raws niam os. Ces kuv niam hais tias, nyob es mloog mloog luas mog. Koj niam mus ob peb hnub xwb koj niam yuav rov qab tuaj saib nej os. Kuv tus me nus Tswb Neeb hais tias, kuv niam, koj mus ob peb hnub es koj rov qab tuaj coj peb mus nrog koj nyob los? Kuv niam teb hais tias, aw, koj nyob es koj hlub hlub ob tug me yau nawb mog. Kuv mus ob peb hnub es kuv mam li tuaj coj neb thiab coj peb tus me ab es mus nrog kuv nyob mog. Ces thaum no yus xav zoj hais tias, kuv niam mus ob peb hnub xwb kuv niam twb yuav rov qab tuaj coj peb mus nrog kuv niam nyob. Ces ib me chim ces kuv niam lawm hlo lawm lauj. Ces kuv tus me Niam hluas ntxawm mas quaj quaj cev tes ncuv los muab daws kiag los yus niam niam lawm hlo, es Hmoob niam muab thawb ntiag ua ntej kiag, es Hmoob lawv loo qab mas ntuj, kho siab thiab tsis kho, nco kuv niam thiab tsis nco mas peb tus me ab mas quaj cev tes ncuv xwb lauj. Ces dhau qhov ntawd los ces cov kwv tij muab sib tham ces peb tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tias nkawd cov me nyuam los kuj coob coob thiab tseem me me thiab ces nkawd tsis kam yuav peb. Ces peb tus txiv hlob thiab niam hlob nkawd no mas nkawd cov me nyuam kuj coob thiab tab sis nkawd cov me nyuam ho loj tag lawm, thiaj li cia peb nrog niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob. Thaum muab sib tham ntawd ces kuv tias niam hlob thiab txiv hlob, kuv twb loj lawm thiab ces peb nyob peb rau ntawm peb lub tsev no, es twb tsis deb rau ntawm nej lub tsev xwb ces peb nyob rau ntawm no los yeej tau thiab. Cov kwv tij sawv daws tag nrho, niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm lawv tias tsis tau os me tub, koj tseem me me thiab tsis tau na, es kav tsij mus nrog niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob, es nkawd yeej yuav hlub nej xwb os mog. Ces peb mus nyob nyob tau tsis ntev tom qab no ces txog caij mus ua teb lauj, ces sawv daws mus ua teb tag lawm ces tsis muaj cov nyob rau pem tsev no lawm ces muab kuv tus me niam hluas ntxawm ntawd rau kuv tus nus Tswb Neeb ev. Ces ua ua li ntawd tau ib nyuag ntu ces niam hlob thiab hlob nkawd tham ces niam hlob tias nyuaj dhau heev li lawm. Txog caij mus ua teb los mus tsheej qas tag kis los mas mam mus txog nram teb thiab. Txog caij los tsev los los hnub twb yuav poob qho ho mam los txog tsev thiab. Ces ua li no muab peb niag ntsuag no pw nram teb. Ces peb txiv hlob tseem tias me thaub txhob ua li ntawd na, peb tug me nyuam no tseem me me li no xwb koj muab pw rau nram teb no tsis tau luag hos. Yeej tsis muaj dab tsi yuav tom li los mas, mus los mus qeeb qeeb thiab, mus txog pem tsev ces mus ua hmo noj tag lauj, ces twb tsaus ntuj ib tag hmo lawm lauj. Ces peb txiv hlob hais tias ub, cas yuav dag tag npaum ko thiab, hais lus hais kom teb chaws yuav tau thiab mas, cas mus hais dag tag npaum ko. Ces dhau qhov ntawd ces yeej hnov niam hlob thiab hlob nkawd sib sib ceg kawg nkaus. Hlob hais tias me Tswb Neeb, kuv ces kuv lub siab xav ces kuv yeej tsis pub nej peb me nus muag mus pw nram teb li nawb, tab sis koj niam hlob heev, koj niam hlob ces cem tas zog li ces kuv tus me tub es coj ob tug me muam mus thiab es kuv mam li nrog nej ev txhuv tso nej mus pw nram teb os mog, es kuv tus me tub txhob tu siab. Twb muaj nej peb leeg thiab ces hlob mam li mus thaiv tsev es hlob mam mus muab lub qhov rooj kho kom zoo zoo, es kuv tus me tub coj ob tug me muam es nej mus pw nram teb, niam hlob thiaj tsis cem cem os mog. Kuv tus me nus teb hais tias ua li os hlob. Ces peb txiv hlob npaj txhuv, npaj lauj kaub, npaj me ntsis pam tej ces peb txiv hlob xa peb tuaj mus rau nram teb lauj. Xa tuaj mus txog nrad ces peb txiv hlob tuaj muab lub qhov rooj kho, ces peb txiv hlob muab ib tug pas tav rau, ces peb txiv hlob hais tias me tub, ib me tsam nej pw no ces koj muab tus pas tav li no rau pem no mus rau nrad es yog muaj dab tsi dawj rau sab nraud los thiaj li dawj tsis tau los hauv tsev nawb mog. Es kuv tus me tub nej peb peb leeg es nej txhob ntshai os mog, es kuv mam li thov thov hu hu koj txiv los ua nej luag thiab os me tub. Ces hlob plhws plhws peb taub hau, ces hlob pais lawm. Peb los nrog peb tus txiv hlob thiab niam hlob nkawd nyob twb tsis tau muaj ib xyoos ntshe ib tog xyoo ntawd xwb os. Ces thaum no kuv tus me nus twb muaj li 9 xyoos lawm lauj. Ces kuv muaj li twb yuav luag muaj ho 7 xyoo ho tsis tau muaj thiab no. Ces kuv tus me niam hluas ntxawm no ces muaj 4 xyoos ntau me me. Thaum no kuv tus me nus twb txawj txawj mus cuab yej cuab ntxiab, mus cuab me nas me noog lossis yog mus dawj kab pus roob ris tej ntawd los rau peb noj lawm thiab. Ces muaj tej hnub ces nws kuj tias peb mus nram hav dej, peb mus dawj kab pus os. Mus txog nram hav dej thaum no ces yus tus nus mus muab ib tsob tsawb ntov kiag, muab ib tsob tsawb tes kiag daim nyuag tawv dawb dawb nyob hauv na, quav kiag ua tau lub nyuag raj rau yus tuav. Ces yus tus me nus niam mus dawj tsuag tsuag mus tsa qab zeb qab ca pom khauj khaum los yog roob ris ntawd mas muab coj los pov rau lub niag raj tsawb ntawd. Ces nws mus dawj dawj tau ntses lauj, tej thaum kuj tau tej tug nyuag me nyuam ntses leev, tej tug niag cw, tej ntawd xyaw rau thiab ces o, tau ib nyuag nta raj tsawb lawm lauj, ces peb mus tsev os. Muab kiag yus tus me niam hluas ntxawm ev kiag nraub qaum xwb ces kom yus ua ntej ces peb los mus txog ntua pem tsev ces nws ua tsuag tsuag ib lauj kaub mov, muab tsaws kiag ncu ntawm ib sab ntug cub, ces nws mus muab tej me khauj khaum ntawd ntxuav tsuag tsuag coj los ci thiab coj los hau. Siav lauj mas muab daus tsuag tsuag mov ces muab rau yus ob me viv ncaus noj es yus tias tij laug es koj tsis noj los plhws tsuag tsuag yus ob me viv ncaus taub hau tias kav tsij noj, kav tsij noj es yog seem no ces tij laug mam noj. Yus tias tij laug twb ntau ntau ne, koj noj thiab wb thiaj noj tij laug. Tij laug tias me ab thiab me ntxawm kav tsij noj mog, tij laug twb loj loj lawm ne, ces tij laug twb noj mov xwb los noj tau. Qhov ntawm no tij laug mus nrhiav los rau neb noj hov, kav tsij noj. Nyob nyob tau ib nyuag ntu thiab lawm, nyob nyob tau ib nyuag ntu ces o, tsis paub tias xyov yog niam hlob nkawd xav nkawd li cas thiab lauj, ces niam hlob thiab hlob nkawd ho mus ua tau ib thaj niag teb ntoo yam. Hlob los hais tias me tub, yam tsis yeej koj niam hlob li ces ntshe kuv tus me tub yuav tau mus. Ob tug me nim no ntxhais no nyob xwb ces ob tug me ntxhais no los nws tseem me me ces nws tsis tau luag ces ntshe coj mus nyob pem tsev. Ces o, hlob nkawd hais tag li ntawd ces ib me tsam peb sawv daws los txog ces los tu tu nra sawv daws ces kuv tias ab thiab me ntxawm, neb tu neb cov khaub ncaws thiab es nrog tij laug mus tsev, peb mus tsev os, es tij laug yuav mus zov niam hlob thiab hlob nkawd thaj teb ntoo yam no ces neb mus nyob pem tsev os mog. Peb niam hlob los txog ntawd peb niam hlob cem kiag tias neb tu nra neb mus dab tsi na? Niam hlob, wb twb yuav nrog Tswb Neeb mus pem tsev os. Tsis mus mus nawb, neb nyob nram teb no neb yuav pw zov qaib zov npua, pub qaib pub npua neb tsis mus. Es niam hlob, wb twb tsis tau luag ne. Ntuj, ob niag zoo li neb niam muaj dab muaj tsov qhov twg, neb niam tsis tau luag na? Es wb ntshai dab os. Ntuj, ob tug niag zoo li neb mas ntshe dab tseem ntshai neb xwb. Es niam hlob, wb ntshai plis koos kaim ne. Ntuj, plis koos kaim nws muaj dab tsi na? Plis koos kaim no yog neeg zoo xwb na. Plis koos kaim quaj quaj ntawd los ua neb luag xwb hos, ntawd yog neb txiv xwb na. Tsis ntshai os, txhob ntshai os. Neb pw ces ib tsam laj qhov rooj zoo zoo ces tag kis hlob peb twb tuaj lawm ne, tsis ntshai. Ces thaum no ces kuv tus niam hluas tuav kiag kuv tus me nus sab ceg ris. Kuv tuav kiag kuv tus me nus sab ceg ris tias, tij laug, wb yuav nrog koj mus thiab wb tsis tau luag li os. Tij laug plhws zog wb taub hau tias, me ab thiab me ntxawm, tij laug yeej xav kom neb mus kawg tab sis niam hlob tsis kam es. Ab, koj nyob ib tsam koj puag me ntxawm rau koj xub ntiag nawb mog. Ib me chim cov niag plis koos kaim los taug taug nram hav dej, cov plis koos kaim sib quaj quaj wb twb tsis tau luag ne tij laug. Thaum no ces kuv tus me nus los plhws plhws wb taub hau ces kuv tus me nus hais tias, tij laug yeej xav kom neb mus kawg tab sis niam hlob tsis kam. Ces ib me pliag zoj ces mus muab qhauv rau qaib noj ces mus muab cov niag nim no zaub npuas ntawd rau npua tej noj tsuag tsuag tag npua mus pw hos qaib nce chaw mus pw ces muab qaib kaw kiag ces yus ob me viv ncaus los nyob kiag hauv tsev ces rauv taws rau ces yus los muab qhov rooj laj kiag rau. Ces noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces yus ob me viv ncaus mus pw kiag ces ob tug niag plis koos kaim uas thaum wb tus me tij laug Tswb Neeb nrog wb nyob es pheej quaj quaj taug kwj deg na, ces rov qab quaj dua lauj. Plis koos kaim kaim kaim, koos kaim kaim no ces ob tej thaum mas zoo li quaj ti nkaus ntawm qab tsev lawm ntag lauj. Tab sis tib pliag zoj xwb mas quaj puag nram qab deg tuaj lawm. Tib pliag zoj xwb mas txawm xyuas quaj kiag ze ze ntawm uas qhov uas peb mus dawj dawj roob ris ntawd tuaj lawm. Ob, cas pheej quaj li ntawd lauj. Ces yuav rauv taws, ab, ntshai tsam ib ntsis nws ho los nyob sab nraud nws ho xauj tuaj thiab. Tsis rauv taws, cas yuav ntshai ua luaj lauj. Ces niag plis koos kaim ntawd quaj ces pheej quaj kiag zoj nrad, quaj kiag zoj tid, quaj kiag zoj pem. Ob, ntshai heev lauj. Ces thaum no yus yeej xav zoj tias ua niag ntawd ces ntshe yog dab xwb, rau qhov hais tias nws quaj kiag ntawm tog tsev no, txawm sis quaj kiag nram tus dej uas peb dawj dawj khauj khaum roob ris nrad, nyuam qhuav quaj quaj nrad xwb txawm sis quaj kiag puag nram qab deg kawg nkaus puag nrad tuaj ntag, suab ploj loog puag nrad tuaj xwb. Txias siab tiag tiag los ntshai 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 tas zog. Kaj ntug ces ib me chim ces niam hlob thiab hlob lawv kuj tuaj. Ces yus tias niam hlob thiab hlob, nag hmo es plis koom kuam quaj quaj es tsis tau luag, es thov neb thiab es hmo no peb nrog neb mus tsev os. Tsis mus na, mus leej twg yuav kaw qaib, leej twg yuav pub npua, kav tsij nyob twj ywm na. Kuv twb hais rau neb hais tias tus quaj quaj ntawd tsis yog dab no ne, tus ntawd yog neb txiv xwb no ne, los neb luag xwb no ne. Ruam los ntse, cas hais npaum cas los tsis to taub li. Ib me chim yuav mus tsev ces hlob kuj los plhws plhws wb taub hau tias, me nab, neb nyob neb txhob ntshai os mog, laj qhov rooj zoo zoo rau es hlob mus tag kis hlob mam tuaj mog. Ces muaj ib hnub ces pom kuv tus me nus Tswb Neeb tuaj lawm, ua cas wb nyob nyob nram teb no, cas tias, ab, me ntxawm, tij laug tuaj los, tij laug nqa noom tuaj lawm. Ua, puas yog wb tus tij laug os? Tawm plaws saib ntuj, cas wb tus me tij laug khiav ceev ceev pem txoj kev los, khuv ib lub hnab thiab khiav ceev ceev tuaj txog ntua nram teb no tias, tij laug, cas koj mus ntev ua luaj? Tij laug hais tias, me ab thiab me ntxawm, tij laug nco nco neb kawg os, tij laug lam mus zov lawv daim teb lawm xwb los tij laug lub siab mas xav ntsoov txog neb, xyov neb puas tau luag, es tij laug nco nco neb kawg os. Ces kuv tias, tij laug, wb nyob mas niag plis koom kuam quaj quaj es wb tsis tau luag li os. Tij laug los plhws kiag wb taub hau tias, tij laug yeej paub tias neb ntshai ntshai os mog, tab sis niam tsis pom qab yuav ua tau zaj twg lawm es txhob ntshai os mog. Tij laug, niam hlob lawv kam koj tuaj nrog wb nyob nram teb no lawm los? Lawv tsis kam os, tab sis yog tij laug nco nco neb es tij laug nyiag kev tuaj saib neb xwb. Thaj teb yam uas kuv mus nyob no nws nyob tsis deb rau ntawm kuv niam, es kuv nco nco kuv niam thiab kuv nco nco neb, es kuv nyiag kev mus rau tom kuv niam es kuv niam yuav tau ib co qhob noom no thiab. Kuv niam muab tau neb ib leeg ib ce khaub ncaws ntawm no rau kuv nqa tuaj rau neb es kuv nyiag kev tuaj xwb os. Tij laug, es yog li ntawd no koj puas kam nrog wb pw ib hmos? Wb tus me nus Tswb Neeb teb hais tias, aw, kam, tsaus ntuj lawm tij laug puag neb pw. Tag kis sawv ntxov ntxov ces tij laug mam li sawv ntxov mus tsev nawb mog. Ces hmo ntawd kuv tus me tij laug nrog wb ob me viv ncaus pw ib hmos kaj ntug, nraum zoov pom kev dawb vog ces kuv tus me tij laug pais lawm. Ces ib me chim zoj tav tshais li cov neeg tuaj teb zom zaws ces niam hlob thiab txiv hlob lawv tuaj txog. Ces lawv tuaj txog ces lawv tuaj pom ob ce khaub ncaws thiab lawv tuaj pom cov qhob noom na. Ces peb txiv hlob mas tsis cem os. Ib txwm peb txiv hlob yeej tsis tshua cem tab sis peb niam hlob mas yeej cem cem, qhov cem mas cem tshaj plaws. Peb niam hlob tuaj pom ob ce khaub ncaws ces peb niam hlob tias, ob ce khaub ncaws no neb mus nqa qhov twg los? Ces wb hais tias yog tij laug muab rau wb xwb. Tij laug twg? Es tij laug Tswb Neeb muab rau wb xwb. Tij laug Tswb Neeb muab rau neb? Cov qhob noom no yog tij laug muab rau wb thiab. Ua cas tij laug ho muaj nyiaj mus yuav tej qhob noom no? Tij laug yeej tsis muaj ib kis nyiaj li na, es cas tij laug ho mus yuav tau qhob noom tuaj rau neb na? Leej twg muab cov qhob noom no rau neb? Yog qhia niam hlob ces qhia ntag, yog tsis qhia ces niam hlob muab rab riam ntawm no hlais neb caj pas ntag hos. Neb mus nyiag qhov twg los? Niam hlob, wb tsis tau nyiag li os. Yog neb tsis tau nyiag no leej twg muab rau neb? Ces peb txiv hlob los hais tias, me iab thiab me ntxawm, hlob nug neb mog, leej twg muab cov qhob noom no thiab leej twg muab ob ce khaub ncaws no rau neb os? Txiv hlob, ob ce khaub ncaws no thiab cov qhob noom no yog tij laug Tswb Neeb es mus tom kuv niam es mus nqa tom peb niam los, peb niam muab ob ce khaub ncaws no thiab peb niam muab cov qhob noom no rau tij laug Tswb Neeb nqa los rau me ntxawm no. Au, yog mas, koj niam lawv nyob tsis deb ntawm peb thaj teb Ntoo Yas ntawd thiab os. Ntawm peb thaj teb Ntoo Yas ntawd mus rau tom koj niam lawv ces mus li 2 xuab moos tej ntawd xwb. Yog hais tias cov hluas li uas no Tswb Neeb lawv mus no ces mus li ib nyuag xuab moos tawm xwb twb txog los me ntxhais. Es tej zaum Tswb Neeb nco nco koj niam ces ntshe Tswb Neeb ho mus saib koj niam los yog koj niam muab los lawm los kav tsij khaws cia tau hnav thiab. Cov qhob noom los yog koj niam muab los los kav tsij muab rau me ntxawm neb noj mog. Ces peb niam hlob tias, Niam ntsej muag, koj dag los koj tiag na? Tswb Neeb twb tsis tau pom hais tias koj niam nyob rau qhov twg no es Tswb Neeb niam mus saib tau koj niam li cas na? Ces niam hlob lauj rhe cov niag pas es peb ci ci nqaij, sawv daws sij muab ci ci nqaij tag ces pheej muab rhais rau pem uas cov niag phab ntsa nyob ze ntawm lub niag qhov cub na. Niam hlob muab kuv nplawm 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 ces niam hlob ntaus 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 kuv ob sab tes ces niam hlob tias, Tim koj ob sab tes no mus nyiag. Ho niam hlob muab tus pas ntawd tshum kuv lub hauv siab. Koj lub siab no cas yuav siab phem lim hiam ua luaj, siab txia ntshav ua luaj li, es tseem muab ib nplooj siab no mus nyiag tej no los yog lawv ua plaub tuaj, koj txiv hlob wb yeej tsis muaj nyiaj them li na. Muab kiag koj coj mus them kiag ntag os. Ua yuav niam hlob ua heev li heev li, ces niam hlob xa ob nplawg rau kuv ntxiv ces niam hlob mus muab kuv tus me niam hluas ntxawm ntaus ob pas pob tw thiab ntaus ob pas ntawm cov ntiv tes. Nws muab kuv tus me niam hluas ntxawm tib rub sawv tsees nrov voog ntawm ib sab qhov cub. Ces peb txiv hlob npau taws, yog peb txiv hlob tias, Tas tseeb, niag poj niam Hmoob dab tsi cas yuav phem ua luaj li. Kuv hais koj xwb ces koj yeej tsis ntshai li puas yog? Koj yuav muab ob tug me nyuam no ntaus kom tuag li los? Yog koj tsis tsum koj tseem cem ob tug me nyuam no ntxiv thiab, koj tseem ntaus ob tug me nyuam no ntxiv thiab. Kuv tsis hais dab tsi li na, ntho tau pas tau qws, tau riam tau dab tsi los kuv yeej ntaus koj li na. Ntaus koj tag mas cab koj rau neej rau tsav rau kwv rau tij hais dab tsis quaj qhov twg tuaj li, koj hais ob tug me nyuam thiab tiag. No ces niam hlob thiab hlob nkawd ho los mus sib mos lauj, nkawd los mus sib ntaus, los mus sib mos sib ceg. Ces sib ceg sib ceg sib ceg ces ua yuav niam hlob ev loo kawm ces niam hlob tsa suab hlo quaj los quaj nyiav los nyiav, dua ntais puag pem luag teb ces ncaj qha los mus tsev lawm lauj. Ces peb txiv hlob los rub rhe kuv, thaum no kuv yeej mus muab kuv tus me niam hluas ntxawm khaws nkaus coj los puag los. Ces hlob rub rhe wb ob me viv ncaus mus rau xub ntiag ces hlob quaj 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 quaj. Ces hlob tias, Me ntxhais, hlob niam ua tsis tau zaj twg tsav twg. Txiv hlob hais tias, Tsis hais ces zoo, hais thaum twg ces sib ceg sib ntaus xwb. Es txawm hais tias niam hlob tsis hlub neb los neb nco ntsoov hais tias hlob yeej hlub hlub neb no mog. Hlob nrog wb nyob nyob ib me chim. Hlob tias, Tsaus ntuj lawm, kuv mus tsev lawm mog, kuv tsis mus los ntshe kuv pw nram no los ntshe niam hlob yuav ua kub ua ntxhov rau neb thiab. Ces kuv ob tug me ntxhais ntsuag, neb pw es neb txhob ntshai nawb mog, es kuv mus tsev lawm. Ces hlob nkawd los mus tsev lawm lauj. Ces ib me chim zoj ua hmo noj, qaib twb nce chaw pw, ces twb mus muab qaib kaw tag, ces los wb mam los noj mov. Ces kuv hais mov rau kuv tus me niam hluas ntxawm na, nws noj los nws tias tsis noj. Kuv tias, Me ntxawm, noj mov. Tsis noj, mob mob tsis noj. Kuv tias, Me ntxawm, mob koj qhov twg? Tsis paub, mob mob plab, mob mob taub hau. Ces nws tsis kam noj, ces kuv noj me me tag kuv muab cia ces wb nyob nyob cas zoo li nws tshee tshee li ne, nws tshee tshee tas zog. Kuv tias, Ab, tsam yog nws ua npaws li cov laus hais ho. Ces nws kub kub, nws tshee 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 tshee. Ces kuv tias, Me ntxawm, mob koj qhov twg os? Qhia laus, laus pab koj. Laus, nco nco u niam os. Laus coj u mus saib u niam thiab mus saib tij laug Tswb Neeb os. Kuv tias, Me Naib, twb tsaus ntuj lawm, tag kis laus mam coj koj mus mog. Thaum ntawd yus tsis paub, lub plab mas nqa hlawv hlo nqa hlawv hlo xwb. Ces thaum ntawd nws tias, U niam, Ua niam, mob mob li os. Laus, coj ua mus ua niam os. Tij laug Tsib Neeb, tij laug no nws pheej hu hu li ntawd yom. Nws quaj quaj ces kuv muab ib qho dej los rau nws haus ces kuv hais tias, Haus npwv os, haus npwv no es tag kis kaj ntug na, laus mam coj koj mus tij laug Tsib Neeb thiab laus mam coj koj mus tom niam mog. Ob, zoo nkaus nws haus dej los nws twb tsis nqos dej li, dej txeej dej xwb. Los thaum ntawd yus ruam ruam ces yus twb tsis paub. Thaum yuav kaj ntug ntawd nws kuj tsis hais lus rau kuv lawm thiab os. Nws nkees nkees, kuv hais lus rau nws los nws co co hau xwb. Kaj ntug kiag lauj ces kuv hais tias, Koj mus puas taus? Koj mus taus no ces wb mus tsev os, kuv coj koj wb mus niam thiab kuv coj koj wb mus tij laug Tsib Neeb os. Nws tias, Ua mus tsis tau os, ua nyob no. Yog li ntawd no ces koj mus tsis tau lawm no ces koj nyob es kuv khiav khiav mus pem tsev kuv mus hais niam hlob thiab txiv hlob lawv. Ces o, kuv tus me niam hluas tias tsis kam, nws tsis kam, nws tsis tau luag kom kuv txhob mus no ces, ces yus xav xav yus xav zoj tias, ab, nws twb hais li no, yus yuav muab ev los yus ev tsis tau thiab. Yus ho tsis ev, yus ho yuav mus yus tus me niam hluas nws twb tsis tau luag li thiab. Ces ab, kav liam, nrog nws nyob no ces kuv ua kua dis ces kuv hais rau nws tias, Yog li ntawd no koj tsis pub laus mus no ces laus ua kua dis koj noj los? Aw, no ces kuv ua kua dis rau nws noj. Ib me chim tav su dua ntawd ces nws yeej tsis hais lus rau kuv li lawm. Nws yeej tsis hais lus li, kuv muab dej los nws ntsia ntsia kuv xwb, nws co co hau xwb. Ces ib me chim rov qab txog caij tsaus ntuj mus muab qaib kaw tej tag ces kuv los ces kuv los rauv taws ces kuv zov nws ces wb nyob. Ces yus ruam ruam es wb nyob nyob ib chim ces nws txhais tes nws ob vuag ob vuag kuv. Ces kuv tias, Koj yuav yuav dab tsi me ntxawm? Puag uv, puag uv no ces kuv muab nws puag. Thaum nws nti nti hauv kuv lub xub ntiag ces ntshe nws twb tag thaum ntawd lawm. Tab sis kuv tsis paub ces kuv niam rauv taws zov nws ib hmos nrog nws nyob. Ua cas ntev zus kuv xuas nws tej me tes me taw txias zus. Kuv hais tias, Me ntxawm, puas yog no no koj es koj thiaj txias txias? Los tsis hnov nws hais lus tias, Ab, tej zaum ntshe no no nws os. Yus muab pam los rau nws vov es muab nws coj mus puag kom ze lub qhov cub me ntsis, cuam taws ntws rau es kom sov nws. Yus muab qhwv zoo zoo ib me chim yus rov qab muab thuav tias, Puas sov koj, puas sov koj zog me ntxawm? Ua cas nws yeej tsis teb yus li. Yus niam muab qhib saib nws tej me tes me taw txias tag. Thaum no nws twb pib txhav lawm na, tab sis yus tsis paub li. Yus tias, Ab, ces kuv twb muab koj qhwv qhwv li no los cas zoo li koj tej tes tej taw pheej txias txias li os me ntxawm? Cas nws tsis tig los rau yus, yus niam xav tias tej zaum nws sab sab xwb. Cas thaum kaj ntug kiag lauj, ces yus mam li muab nws coj mus pw rau ntawm lub txaj, yus muab nws thuav kiag nws twb tug me daj rhuv xwb, los yus twb tsis paub hais tias ntshe nws tau tso yus tseg lawm es yus tsis paub. Yus niam tias, Me ntxawm, koj puas tshaib plab os? Tshaib plab no ces laus ua kua dis koj noj, koj puas haus dej ces koj tsis hais lus rau laus li los? Yus tias, Ab, me ntxawm, puas yog no no koj, laus mam muab koj qhwv kom zoo es thiaj tsis no koj. Yus tias, Koj pw twj ywm na, koj pw twj ywm es laus mus pub qaib pub npua tag laus mam li los ua kua dis wb noj. Ces yus mus pub qaib pub npua, muab qaib tej tso los noj qhauv tag, qaib twb pais laij ua si tag. Yus mam li los txog los teeb lauj kaub rau yus tias yus yuav ua mov los yus tus me niam hluas twb noj tsis tau, es mob mob es ces yus ua kua dis ces yus niam tsuab kiag ib teg nphoo txhuv coj los pov rau hauv lub lauj kaub. Es yus niam ua tsuag tsuag tau cov kua dis ces yus niam muab tshuab kiag rau lub tais. Yus niam tias, Tau kua dis lawm me ntxawm, laus tau kua dis lawm, laus nqa kua dis los rau koj noj no. Yus mus muab tsaws hlo puag. los yus tus me niam hluas tib tug me txhav txhav lawm xwb. Yus tes me ntxawm, sawv los noj kua diav, laus ua tau kua diav no los tsis sawv. Ces yus hais tias cas koj tsis sawv li os, sawv, sawv, yus tsa tsa los nws tsis sawv li, ua cas yus muab tso pw tes mas txhav nrees li lawm xwb lauj. Tab sis thaum ntawd yus yeej tsis tau paub hais tias nws xiam li no na. Ces yus xav zoj tias ab, ua cas me ntxawm tsis hais lus li lawm ces cia kuv khiav khiav mus pem tsev mus hais hlob thiab niam hlob lawv tuaj. Ces tso plhuav yus tus me niam hluas rau ntawm txaj ces yus khiav khiav los mas ntuj, yus kev los kev quaj kev los kev ntshai mas kev khiav los txog ntua pem tsev ces niam hlob tab tom tuav tuav txhuv ces niam hlob tias, Niag maum dev, ua cas koj es nyob tsis nyob nram teb, saib qaib saib npua es koj tseem siv phwb tej tsog los txog ntua ntawm ko thiab na? Kuv tias niam hlob, hlob puas nyob los? Dab tsi cas yuav nug hlob li, nug hlob nkaus xwb yuav tsis nug kuv li na? Muaj dab tsi hais tau mas. Kuv tias cas nag hmo neb tsis tuaj nram teb os? Nag hmo wb los txog ces lawv tuaj thov koj hlob mus ua neeb lawm na, nyuam qhuav mus ua neeb los txog es wb thiaj tsis tau tuaj. Niam hlob, cas zoo li me ntxawm tsis hais lus rau kuv li lawm. Ua cas me ntxawm ho tsis hais lus rau koj na? Kuv tsis paub es, thaum es neb tuaj txog nram teb, koj muab kuv ntaus ntaus thiab koj muab me ntxawm ntaus, muab me ntxawm thawb rau ntawm qhov cub na, cas zoo nkaus tag kis no me ntxawm tsis hais lus rau kuv li a. Au yog, tej zaum nws nkees nkees xwb nws tsis hais xwb os. Kuv tias niam hlob, es hlob ne, xyov hlob tawm rau nraum zoov lawm es ntshe hlob mus rau nram koj txiv ntxawm lawv los pob. Kuv lawv loo qab mus txog ntua nram peb tus txiv ntxawm ces kuv tias txiv hlob, nag hmo neb niam hlob neb tuaj, niam hlob muab kuv ntaus ntaus thiab muab peb tus me ab ntaus ntaus, muab peb tus me ab thawb rau ntawm lub qhov cub es, ces nej los tsev lawm ib tag hmo peb tus me ab es ua ua pa loj loj pa me me, hnub no tsis hnov peb tus me ab hais lus rau kuv lawm os. Peb txiv hlob tias ua, dag tiag na. Kuv tias tiag tiag txiv hlob. Ces peb tus txiv ntxawm tias es nag hmo neb mus neb mus muab ob tug me nyuam no ntaus li cas nram teb thiab no? Nej niam tij ntaus los mas, nej niam tij yeej muab ob tug me nyuam no ntaus sab kawg os. Peb tus niam ntxawm thiab peb tus txiv ntxawm thiab, ces peb tus txiv hlob los hais niam hlob ces niam hlob tsis kam tuaj, niam hlob tias niam hlob tseem yuav tuav txhuv. Niam ntxawm nkawd thiab txiv hlob peb sawv daws tuaj ces peb tuaj txog, ces kuv tus me niam hluas ntxawm pw ntawm txaj, ces peb tus niam ntxawm los muab tsaws kiag puag. Ces peb tus niam ntxawm tias, me ntxawm, mob koj qhov twg os? Ua cas tsis hais lus li lawm? Ces peb txiv hlob los muab saib kiag ces peb txiv hlob tias, ntuj, twb txhav tag li no me ab, es me ntxawm twb tso peb tseg lawm os. Ces peb niam ntxawm mam li muab lub tsho hle, ces peb tus niam ntxawm mam li muab saib ces o, ntshe thaum niam hlob muab thawb ntawd los mus, ntshe lub nraub qaum los mus raug yav taws es lub pob caus ntoo es lub yav taws ntawd na. Txiv ntxawm thiab txiv hlob nkawd tias tej zaum ntshe raug ze rau nws lub pas ntshav hauv es ntshe thiaj li ua rau nws mob ua tsis tau pa no na. Tib pliag zoj thiab xwb os. Ces niam hlob lawv loo qab tuaj txog ntua ces niam hlob hais tias, es tuag lawm los? Peb txiv hlob tias koj niam, ces koj lub siab yuav lim hiam siab phem luaj, tej me nyuam no es koj yeej tsis nrog kuv hlub ib qho hlo li. Peb tus niam hlob mas cem tsis cem lauj, tsis hoom coj mus na. Neeg tuag thiab tsis tuag los twb tuag lawm ces pov tseg nram no, faus nram no xwb na, es tseem coj mus pem tsev dab tsi? Txhob ua li koj na koj niam, coj mus pem tsev na, me nyuam no yog yus me nyuam. Txiv ntxawm tias ua li no mas, neb txhob sib sib cav, 90 los niam tij yeej tsis kam li, ces coj mus rau tom niam ntxawm wb tsev. Ces coj los mus rau tom kuv tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd tsev, ces mam li mus hu kuv tus me tij laug Tswb Neeb los. Ces mus hais kuv niam ces kuv niam tseem ho tab tom suab ib plab me nyuam ho yuav los so thiab no ces no kuv niam yuav tuaj, tab sis kuv niam tus txiv ces cem tsis pub tuaj, tab sis kuv niam quaj quaj ces kuv niam kuj tuaj. Tuaj txog ces kuv niam quaj quaj, kuv niam hais tias, thaum ub kuv twb hais tias kuv yuav coj mus, txawm phem zoo los yog kuv yug, kuv cem cem tag los kuv thiaj hlub, kuv cem cem tag los kuv tsis ntxub, kuv yuav pub rau noj rau haus. Nej niam hais tias yog nej dab nej ntsuag, Es yog nej kwv nej tij yug ces nej tsis pub coj mus es cia rau nej, es nrog nej nyob nej yeej yuav hlub, es kuv thiaj tso nrog nej nyob. Es cas nej ho tsis hlub? Yog hais tias nws mob nws xiam xwb ces kuv yeej tsis tu siab. Tab sis yog niam hlob ho muab ntaus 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 kuv tus me nyuam tuag kiag li no, mas kuv yeej tsis zoo siab li. Ces kuv niam cem cem ces kuv niam quaj quaj, kuv niam mus quaj quaj rau kuv tus me niam hluas ntxawm tias, Me ntxawm, niam hlob siab siab phem li, koj mus es koj nco ntsoov na. Ces peb niam hlob yeej cem cem tias, Ntuj, niam hais npaum ub npaum no los yeej tsis khaum tsis npam li os, cas tsis yog tias kuv ntaus tuag? Nws yeej yuav mob, nws yeej yuav tuag nws na, es niam tuaj cem npaum ub npaum no, niam kom tuag nco ntsoov tuag nco ntsoov li cas ntuj. Ces no muab kuv tus me niam hluas ntawd tha ib nyuag hmo, ces tag kis muab pov tseg lawm na. Kuv niam yuav coj kuv mus nrog kuv niam nyob, lawv yeej tsis pub coj li, txawm li cas los yog lawv tub lawv ki lawv dab lawv ntsuag lawv yeej tsis pub coj li no ces kuv niam quaj quaj ces kuv niam rov qab lawm. Ces nyob nyob tau ob peb hnub xwb ces peb txiv hlob hais tias, Koj niam, tshuav tus me nyuam ib leeg xwb ces mus muab cov nra thiaj los es, nim no muab cov qaib cov npua nra ev los pem tsev no na es tsis pub tus me nyuam mus nyob nram teb lawm. Ces peb niam hlob cem cem, peb niam hlob hais tias, Mus nyob xwb yeej tsis ua cas, nrog kuv nyob lawm ces kuv hais li cas ces yuav li ntawd xwb. Ces peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv los cov kwv tij sawv daws hais los peb niam hlob yeej ua heev hlo hais tias, Thaum ub muab rau nej sawv daws nej twb tsis kam yuav, es muab rau kuv lawm, ces muab nrog kuv nyob na. Ces tam sim no na kuv yuav txib li cas los nyob ntawm kuv xwb, nej tsis txhob hais na, tsis yog nej tub nej ki os, los nrog kuv nyob ces yog kuv me tub me nyuam lawm. No ces niam hlob rov qab muab kuv yuam mus nyob puag nram teb lauj. Ces kuv mus rau nram teb ces kuv mus nyob thawj thawj hmo, kuv kuj tsis ntshai li thiab os. Mus nyob hmo thib ob los kuv kuj tsis ntshai thiab, tab sis mas cas hmo thib peb ces cas zoo nkaus dab tsi pheej ua khuj khuav khuj khuav, pheej nrov nrov khuj khuav khuj khuav, pheej ncig ncig lub niag tsev lauj. Ces kuv ntshai ntshai qhov ntawd thiab. Cov niag plis koom kuam ntawd los pheej los nyob nyob pheej los quaj taug kwj ha li ntawd thiab ces kuv ntshai ntshai tas zog. Ces kuv hais rau txiv hlob hais tias, Txiv hlob, cas zoo nkaus pw txog ib tag hmo mas zoo nkaus dab tsi pheej los ua khuj khuav khuj khuav ncig lub niag tsev es kuv tsis tau luag kiag li os txiv hlob. Yog hais tias zoo li no no ces nrog hlob mus pem tsev, es niam hlob hais los hlob mam hais. No ces kuv thiaj li nrog kuv txiv hlob los pem tsev. Ces los txog pem tsev ces niam hlob cem cem tas zog li lauj, tab sis mas hu cov kwv tij sawv daws tuaj hais hais tias yog hais tias koj muab tus me nyuam na, hnub nyoog me npaum li no mus yuam zov teb li no na, tsis tas li no tus me niam hluas los nyuam qhuav xiam thiab, ces yeej txias txias siab yeej tsis tau luag na. Plis koom kuam los ntuj teb ntuj tag hmo pheej quaj txias zias puag nram tej dej tuaj. Ces tus me nyuam kuj ntshai ntshai thiab, tseem yog yus neeg laus los yus yeej txias txias siab yus ntshai ntshai thiab. Ces muab hais hais ces kuv kuj tau nyob pem tsev no, ces kuj mus muab cov qaib cov npua ev los pem tsev. Los nyob tau ob peb nyuag hnub xwb ces kuj muab kuv xa mus nrog kuv tus me tij laug Tswb Neeb nyob rau puag pem thaj teb Ntoo Yas na. Ces kuv thiaj tau mus nrog kuv tus me tij laug nyob pem ces kuv thiaj tsis ntshai lawm. Kuv tus me nus Tswb Neeb wb kuj mus nyob nyob pem tau ntau xyoo. Ces tom qab no kuv tus me nus Tswb Neeb kuj loj tiav nraug, kuv kuj loj tiav nkauj. Ces tam sim no kuv tus me nus Tswb Neeb kuj muaj nyab, kuj muaj poj niam muaj tub muaj ki lawm. Ho kuv ces kuv tseem ua ib tug nkauj laug nyob nawb. Yus yog ib tug me ntxhais ntsuag tsis muaj niam muaj txiv, ces luag tej me tub txim txiaj, tej me tub muaj niam muaj txiv tham yus los yus txom txom nyem ces lawv yeej tsis xav yuav yus, ces yus thiaj nyob nyob ua nkauj laug los txog li hnub no. Kuj nyob nyob muaj ib hnub ces kuv ib tug viv ncaus kuj hais rau kuv hais tias, koj nyob li ko kho kho siab es koj kuj nrog peb mus ua si nyob rau hauv tiv tauv me. Kuv hais tias hauv tiv tauv yog dab tsi? Nws tias hauv tiv tauv ces mus hu nkauj mus lom zem hauv xwb tiag. Ces yog li no muaj ib hnub kuv kuj mus ua si nyob rau hauv tiv tauv. Ces kuv thiaj li ntsib kuv tus txiv ntawm no. Kuv tus txiv ntawm no nws kuj tuaj ua si nyob rau hauv thiab, ces xyoo 2022 ces wb thiaj sib tham sib tham. Ces xyoo 2023 xyoo tag los no nws thiaj li ho los saib kuv. Ces nws los pom kuv ces nws kuj nyiam kuv thiab kuv los kuj nyiam nws thiab, ces thiaj li tau mus ua tshoob rau kuv tus txiv hlob thiab rau kuv tus nus nkawd. Ces nim no tam sim no ces kuv tus txiv tseem tab tom ua ntaub ntawv, cia seb tom ntej no kuv puas tau tuaj mus nyob rau teb chaws Amelikas nawb. Ho hais txog ntawm kuv tus niam hlob, niaj hnub nim no kuv tus niam hlob los kuj tseem nyob khov kho thiab os, tab sis yog mob mob nws lub nraub qaum thiab mob mob nws cov ntiv tes, nws ua tsis tau noj, ces nws cov me ntiv tes ces yeej tuav tsis laib dab tsi li, ces yeej yog nws cov tub cov nyab ua rau nws noj thiab muaj tej lub sij hawm ces peb txiv hlob pub mov rau nws noj thiab xwb os. Ces kuv muab kuv tus me nus wb zaj me neej neeg hais los xaus li no xwb. Peb mam ho sib ntsib nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.